Mo khai 3 number, bumung khai Bonbazar ni. Okay. Cholo. রাজনীতি গড়ে তুলতে তিপ্রা মথাকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। এই রাজ্যে শান্তিপূর্ণ রাজনীতি গড়ে তুলতে অনিমেষ দেববর্মাকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। তিপ্রা মথা কি জয়। বুবাগ্রা কি জয়। Asarambari Bidhan Sabha kendroni 3 number polling booth office o chalaijak, tabukno phiyokjak omo. Omo wngkha Bonbazar Panchayat Office ni je center. Oro bo thangnai ADC vote o chwng temon subida khlai maliya, tobe tabuk mo assembly election o oro jebabe jor tor rwi chini warrior rok samung tangwi tongo, chini oro Telenga, Chasa, Tipra, Wansa jotono oro Mugli simi se kwrwi hai. Hindustani rok tongo. United mo Bidhan Sabha nirbachon 100% chwng chini kena eba ari rokno mechenwi o polling booth o Tipra Mothano joy labh khlainai. Ebong chini warriors rokno ang belai belai hambai yapharo. Wasur rok kai borok khub strong babe oro booth office khlaikha. Phainai te 2 din tongkho, khwna 13 te 14. Borokno ang sanai, "खून पसीना बहा दो, ये मौका हाथ से जाने मत दो." A kok ang borokno sanai. मौके का पूरा फायदा उठाना चाहिए। Tipra Motha agugwi tongo, Bonbazar o bo Tipra Motha agukna wng tongo. Wansa, Tiprasa, Hindustani, সমস্ত অংশের মানুষ যেন আমাদের বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করে তিপ্রা মথার যে এবার সরকারটা হচ্ছে, সেই সরকারে যেন আমরা অংশীদার হতে পারি, তার জন্য আবেদন রাখছি। ধন্যবাদ। Tipra Motha long live, Bubagra long live.